Eesti inimeste elu on viimase 3 aasta jooksul läinud halvemaks. Sel ajal on riigis otsuseid langetanud Reformierakond. Kaja Kallase valitsemise ajal oleme jõudnud Euroopa kõrgeima inflatsioonini ja sügavaima majanduslanguseni. Mis kõige halvem, inimeste toimetuleku ja majanduse hävitamine maksutõusudega jätkub täis käigul. Ettevõtjad ennustavad, et Eestist võib saada Euroopa kõige kõrgemate toiduhindadega riik. On ainult üks erakond, kes tahab ja suudab valetamisega võimule tulnud Reformierakonna ikke lõpetada. See on Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. EKRE on alati seisnud meie inimeste eest. Langetasime valitsuses olles makse ja pöörasime majanduse kasvule. Viisime ellu poliitikat, mis tõi hinnad alla. Meie valitsuse ajal maksis diislikütus alla 1 euro. Kutsun kõiki eestimeelseid inimesi koonduma meie erakonna taha, et lõpetada Reformierakonna režiimi märatsemine. Ühisel jõul suudame pöörata inimeste elujärje tõusuteele, kaitsta oma keelt ja kultuuri immigratsiooni eest ning aidata noortel oma kodu luua. Meie seisame sinu eest. Meie seisame Eesti eest. Teisipäev, 11. september ja õhtu. Suvi hakkab läbi saama, poliithooaeg Riigikogus algas eila ja jõgi, Danske Panga rahajõgi, mis seni tundus kas Emajõe laiune või Mississippi, on tänaseks juba Amazonase mõõtu. Aga räägime poliithooajast, räägime luurajatest. Ma ei tea, kas me mõjuagentidest jõuame. Ja räägime Rootsi valimistest. Aga kõigepealt Riigikogu hooaja algus ja president ja Riigikogu esimees rääkisid, pidasid oma kõne. Jüri, sa tahad kindlasti rääkida. Mis mulje sul jäi? No, minule jäid üsna veidrad muljed nendest kõnedest. Üks oli see, et möödunud aastal Eiki Nestor pidas minu jaoks väga optimistliku kõne, et mis me kõik järgmise aasta jooksul ära teeme. Ja ükski nendest asjadest ei teostanud. Aga nüüd ta pidas niisuguse kõne, mis oli enam vähem umbes sellise alatooniga, et me oleme ellu jäänud ja vast elame veel natukene. Nii et see on mitte midagi ütlev kõne oli minu arust. Aga noh, kui sa kõne ei pea alati midagi ütlema. Ei pea küll, aga Martin, ei ole midagi tahtis sulle etis ka mulle. Teeks niimoodi, et Eiki Nestor saab stiilipunktid on 0. See on mind alati ärritanud, et Riigikogu siis nii-öelda istungjärgu algust siin tehakse mingisuguseid totakaid võrdluseid kooliaastaga ja okei, teeme siis kooliaastaga algab ka septembris ja nii no. Aga siis see toon selline kõige halvemas mõttes tädilik toon selline targutav toon nagu meie kõik oleks seal mingisugused esimese klassi juntsud ja Eiki Nestor oleks siis elu kogenud ja tohutu suur tähtis pedagoog. Aga sa oledki, vaata Eiki on istunud seal ole. Juba aegade algusest. Neid aga on vaata ei ole, Eiki Nestor on 101, kellele on koalitsiooni kokkuleppe järgi haamrikene usaldatud, et ta koosoleku juhtimisega hakkama saaks, millega ta ka hästi hakkama ei saa. Aga ja siis ta räägib, mis mind ka väga alati hirmsasti järritab, on see, kui ta räägib meie toonis. No, ma ei teadnud, et ta on kas siis mingisuguses keiserlikus staatuses või istub tal hiirtaskus, et ta räägib meie nimel kogu aeg. No, aga see president. No tähendab rääki, kui ikka kas siis, kui ta ütleb meie, siis täpsustagu ära, kas meie sotsid või meie ja mina ja minu alter ego või kellest või millest ta räägib siin meie toonis, sest et kui ta räägib nagu meie kogu Eesti nimel, siis unusta ära, Eiki Nestor, sa ei räägi Eesti nimel. Jüri, on sul mõnegi... Ma näeks siis presidendi ja. Poole, et president pidas ilusa kõne, mille komponent oli see, et ta meelitas Riigikogu ja Riigikogu liikmeid. Aga ütles ju kallikesed ja kuidas see oli? No igate pidi ütles, ja. Aga tema kõnes oli 2 või 3 korda, kus ta kasutas niisugust väljend, et leidlikud ja nutikad lahendused.
leidlikud ja nutikad lahendused. Mina jäin mõtlema, et see põhimõtteliselt ajalooliselt on õige, et kunagi on tehtud Riigikogus ka. Aga et lasin oma ajust läbi mälestusest, et kas nüüd selle viimase 3,5 aasta jooksul on Riigikogus juhtunud midagi, mida võiks selle sõnapaariga leidlike nutikas iseloomustada. Ja noh, võiks siis küsida praegu laialt ringilt. Minul ei tulnud ühtegi meelde. Sul ei tulnud, eks? Okei, aga Toomas, sul tuleb ette midagi? No ma ei tahaks teiega nõustuda, sest ja, ma loomu ja, poolest või... olen pigem non-konformist kui konformist, aga ma pean vist seekord teiega nõustuma. Ega selline koolipapalik toon nagu oli Riigikogu spiikril mulle ka üldse istunud. Pealegi minu arust oli kõne, mõlemad kõned, nii presidendi kui Riigikogu spiikri oma halvasti läbi komponeeritud. Nad olid suhteliselt sisutühjad. Võib-olla selline asjakohane võrdlus oleks selline, et kui sa pead kellegele matuse kõnet pidama ja mõtled, et no mida ma siis, mida ma selle inimese kohta ütlen ja mitte midagi ei tule meelde ja siis ei jää midagi muud ülegi ütled lihtsalt, et oli lihtsalt hea inimene. Vot nende kõnede kohta võiks ka midagi sama üldist öelda, et midagi väga niukest silva torkavad nende kohta ei oska öelda. Ülo, sina oled tark mees, aga oli nagu matuse kõne või? Ma ei saa siin vaielda kellegiga, aga ma ütlen paar detaili veel lisaks. Siis läheme sinna üldpoliitilise olukorra juurde, mitte liiga jääda. Nestor mainis kõige muulgas siiski seda ka, et Riigikogu maine on madal. Ta ei lausa, nii hullusti ei tahtnud ka öelda, aga selle maine peamiseks teguriks ta nimetas kuluhüvitisi. Ikka see kuluhüvitiste asi, eks ole. Aga samal ajal pole ju sellest detailis ka väga palju uut. Sellest on räägitud nii palju ja see on kõik juba ära tüütanud, naeruväärseks muutunud. Aga teise detailina ma meenutaksin siiski seda ka, et Nestori meelest üks suuremaid saavutusi on see, et peetakse selliseid arutlusi, mille pealkirjaks on eriti tähtsa teema. Olulise tähtsusega teema. Aga need ei lõppe mitte millegagi. Täpselt, kordagi ei ole saavutatud mitte midagi. Vesteldakse terve päeva mingil teemal, ei jõuta lõpuks kuhugi, kus juures tundub, et Riigikogu juhtkonna arvates see on väga õige. Mis jut see on? Ja tundub nii, et kui keegi selle kohtaga nüüd üldse mitte midagi ei ütle, naeravad ja piinlikult vaatavad kinga nina, eks ole, niuk asi on. Ja siis jääbki kestma niimoodi. Aga sellel tõttuvalda ei ole ju sellel formaadil nii-öelda. Mingisugust mõtet ei ole ju. Kui konverentsi oleks vaja pidada, siis võib ju konverentsikeskus on selleks olemas. Üks kõik, kus konverentsi pidada. Aga Riigikogus ei maksa. Jüri küsimusele nutikatest lahendustest. Selles koosseisus ma ka ei oska vastata, aga mul tuleb meelde eelmisest koosseisust. Leidlik ja nutikas lahendus oli see, mida tehti kooseluseadusega. Vot see oli leidlik ja nutikas. Kas ta ka oli õige, hea, moraalne, ühiskonnale kasulik, aga... Ma võiks hakata sinuga debateerima iroonia sobivuses seda tüüpi saadetesse. Ja Toomas. Ennem rääkisite just, et mis siis president ütles ja täna hommikul... Sa rääkima sel teemal. Täna hommikul hakkas just ilusti peale, et president ütles eile väga ilusti ja siis enne ees ma asespiiker ütleb, et kallid Riigikogu liikmed ja mina aluskan ka täna niimoodi, kallid Riigikogu liikmed, see meile kauaks meile. Okei, okay. Kulge, aga lähme üldpoliitilise olukorra juurde ja selle hooaeg algab ja tegelikult on see viimane enne valimisi ja suur osa Riigikogu tööst on juba selja taga. No siin on väga kogenud mehed mu mõlemal tiival siin. Üks kirjutas põhiseaduse ja teine on ka kõrgetes ametites ja palju näinud ja me oleme natuke nagu väiksemad vennad, aga Jüri, sina räägi. Sa oled selle riigi selle põhiseaduse kirjutanud ja ise istud põhiseaduskomissionis ka veel praegu ja sa, kuidas sa vaatad selle peale nüüd selle valimistsükli, see, mis on tehtud ja mis on veel ees ja
Minu üldine arvamus on see, et see nelja-aastane tsükkel, millesse me sattusime, et see on üsna tühi olnud. Et mida siis üldse mõtelda? Kõigepealt tuleb meelde haldusreform, mis minu arust ei olnud väga õnnestunud asi, aga tehti ära. Ja siis on üks oluline poliitiline otsus, mis on tehtud, on see, et kahe toolile istumise vaidlus, tähendab, kas inimene võib üks sama inimene olla korraga Riigikogu liige ja kohaliku omavalitsuse volikogu liige. Et see nüüd otsustati ilmselt pikaks ajaks, et kahe tooli peal võib olla küll. Et see on niisugune oluline asi, aga muudes küsimustes, no mis praegusel hetkel on ilmselt selge, et hetkel ametis olev valitsus kavatseb valimisteni välja vedada ja ei ole kedagi, kes ütleks, et me tööme nüüd platsi puhtaks ja tuleme nende asemele. Et seda nagu kuskilt ei paista. Kuidas? Et võim vedeleb maas. Ei, ta ei vedele maas. Võibolla mul on vanadest aegadest väga palju ei taha rääkida, aga reeglina oli, ütleme, 90 aastate lõpul ja 2000 alguses oli, et umbes aasta enne valimisi tehti koalitsiooni ümber kombineerimise katse. Et seda praegusel hetkel ei paista kuskilt. Ja, ma juhin tähelepanu, et see katse oli aasta alguses olemas. Sellest ei saanud asja. No seda tead ilmselt rohkem, äkki sa siis räägid ka televaatajale. Eks ta käis ka mingil määral uudistest läbi, aga tõepoolest see oli siis, kui ja kuhu taha ta jäi, eks ole täpselt selle taha jäigi, et ega lõppkokkuvõttes kõik need asjaosalised, kes vaatsid nii-öelda poliitilist ajakava, jõudsid järeldusele, et ei ole mingisugust suurt kasu näha minna valitsusse, et hakata helpima seda suppi, mida on kokku keeranud kaks eelmist valitsust. Et parem on minna valimistele, võtta valimistelt mandaat selle, noh, nende otsuste kritiseerimisega, mis on kellegi arvates valesti läinud, ja pärast hakata majandama. Et mina ka olen täpselt sama meelt, et mina ei näe, isegi kui see koalitsioon jääb alla 51 hääle, mis no, sinna suunas liigub, ütleme nii. Mina ei näe, et see valitsus kukuks ja küll aga näen ma seda, et sellel valitsusel on nii riigieelarve kokkusaamine kui ka kõikide teiste olulisemate seaduseelnõude läbisurumine muutunud noh ikkagi eriliseks jongleerimistrikiks. No vaadake, tegelikult teie jutust tuli ikkagi välja, et noh valitsused, sest on ju olnud kaks koosseisu valitsust. On teinud asju, aga nad on teinud valesid asju. Järelikult nad midagi on ära teinud. Järelikult ikkagi need sellised programmilised seisukohad, mis on olnud erakondade valimislubadustes, nende täitmisega on tegeletud. Ja siin on kindlasti ka edusamme tehtud. Me ei saa ju eitada või silmi kinni panna tasuta ühistranspordi ees. Me ei saa silmi kinni panna selle ees, et maksusüsteem sai ikkagi väga oluliselt ümber disainitud. Kas see on hea või halb? Loomulikult valitsuserakondade ja meie seisukohalt on see hea. Sina arvad kindlasti, et see ei ole. Loomulikult, jah, muidugi. Aga ei saa öelda, et midagi ära ei tehtud. Valimised läbi on ju tehakse, hakatakse igal juhul peal, mis kõik on ta, kellel tundub halb või hea. Ja algus tehakse, noh, vanad olijad teevad paremini kui kaua tehakse. Ja siis hakatakse valmistuma juba uues kaardi jaotuseks, aga et siin ei ole midagi vaielda, kõik on teinud. Ja. Aga kui nüüd möönda, et midagi oleks võinud veel olla, siis ma möönaks, et tegelikult ei ole meil mitte ainult nendel erakondadel, kes valitsuses on, aga ka nendel erakondadel, kes on opositsioonis, sellist kindlat visiooni, kuidas ja kuhu Eesti riik peaks pikas perspektiivis liikuma, mitte nelja-aastase tsükli raames või nelja-aastase tsükli kaupa, aga noh, ütleme, noh, näiteks nii nagu iinlased 50 või 100 aastat või suur eesmärk, nii nagu meil on olnud NATO-ga liitumine, Euroopa Liiduga ühinemine. Stop. NATO-ga Euroopa Liiduga liikumine ei ole suur eesmärk, ei saa olla suur eesmärk, see on vahend mingi eesmärgi saavutamiseks.
ja see eesmärk ise on meil põhimõtteliselt põhiseaduse preambulis. Me ei pea seda igal aastal uuesti hakkama välja mõtlema või juurde panema. Põhiseaduse preambulis on kirjas Eesti rahva kestmine läbi aegade, keele ja kultuuri kestmine läbi aegade. Milleks kõige parem garant on Eesti riiklus? Ehk siis kui teistel võib-olla veel on mingisugune segadus meeltes, et kuhu me tahame välja, kus me tahame olla 100 aasta pärast, siis no meie erakonnal kindlasti mitte. Me teame täpselt, kus me tahame olla 100 aasta pärast. Seda kõige lihtsamalt võttes kokku on sõnadega eestlaste arvu ja osakaalu suurendamine suveräänses Eesti riigis. Okei, aga ma tahtsin öelda nii palju, et selle valitsuse kohta, et eelmise valitsuse aeg oli võetud vastu kindel suund, et kõik erivajadustega koolid ära kaotada ja õpilased lükata põhikoolidesse laiali. Täna PKS-i seadus on uuesti vastu võetud ja terves vabariigis erivajadustega koolid jäävad alles, kuna me teame, et erivajadustega lapsi on meil koolides nii ja niigi küll ja küll. Ja siis oleks läinud sinna veel juurde ja kaduma oleks läinud ka siis praktiliselt see kaader, kes on eri väljaõppega kaader. Ma arvan, kes on kooliga seotud, kõik seda teavad. Nii et ma arvan, et see on väga kõva sõna, et see selle valitsuse aeg tehtud sai. Et haridus ja majandus on kaks sellise asja, mis peavad olema väga kõrgel kõval tasemel. Mina ütleks niimoodi, et asju saab hinnata ainult teatud ajavahemikes ja 3 või 3,5 aastat on näiesti mõistlikult pikk ajavahemik, et saab ütelda, kas miski asja on läinud paremuse poole või halvemuse poole või seisab paigal. Aga et kõik asjad, mis vahepeal on juhtunud, ei ole tingimata hetkel ametis oleva valitsuse teene või vastupidi, et üks ole hetkel ole ametis oleva valitsuse tegemata jätmine. Kui ma mõtlen viimase 3 aasta peale tagasi, siis minu arust Eesti rahva seisukohalt kõige olulisem areng on olnud see, et massiline väljarändamine, mis oli, ütleme, 4-5 aastat tagasi lausa hullumeelne, on peatunud ja on alganud eestlaste tagasi tulemine. Ja nüüd on olukord enam vähem samamoodi, et kui tolleaegsed valitsused ei suutnud nagu õieti midagi teha selle väljarändamise küsimusega, siis minu arust praegune ja tulevased potentsiaalsed valitsused, ma ei ole kuulnud, et midagi oleks mõeldud, et nüüd kuidas peaks riik reageerima sellele tagasi tulemisele. No meil on tagasilände agentuuri plaan, kus üles sellest üks olulisem komponent. Inimeste jaoks väga praktiline probleem, kui sul on lapsed läinud muudes riikides koolidesse, siis nende tagasi tulemine Eesti haridussüsteemi on väga problemaatiline. Kinnisvaraga saab veel hakkama, töökohaga ka saab hakkama, aga just see, et sama laste koolitee oleks võimalikult sujuv, võt, see on täiesti reaalne probleem ja takistus. Eriti arvestades seda, et me oleme nüüd jõudnud olukorda, kus noh, teame, et 90-ndatel pandi lasteaedasid kinni, sest lapsi oli liiga vähe, siis 20-ndatel oli järsku probleem, et kõik lapsed ei mahu lasteaedasse. Nüüd siis järgmises etapis pandi koole kinni ja nüüd need lapsed, kes lasteaedadesse ei mahu enam koolidesse ära. Mitte ainult Tallinnas, vaid ka isegi väiksemates kohtades on, et noh, see on väga tõsine probleem, millele sa tähelepanu juhid ja sellele, noh, meie vähemalt, meie erakond on sellega tegelenud. Kulge, aga tuleme nüüd 4 aastat tagasi pääses Riigikogus mitte erakonda? 6. Nii elda Jüri, sina oled Vabaerakonna juhatuse liige, et räägi, kuidas seal toimub. Sa ei pea pikata. Pärast soola raputada. Ei, ma arvan, et Eesti 200-st me rääkisime juba. No ma arvan, et jah, et ma olen kohustatud sellele küsimusele vastama. Vastavi lühidalt. Et no kõigepealt valimissituatsioon on praegu teistmoodi, et tundub, et on olemas üks potentsiaalselt edukas juurde tuli ja kes ei ole küll ennast veel erakonnana vormistanud, aga vähemalt silmas, meedia. Ja. Ei pead Arturit silmas. Ei. Noh, jätame selle okay. Arturi küsimuse. Ma arvan, et see, kes nimetab ennast väga ebaõnnestunud Eesti 200-ks, küllab nad valivad omale kunagi ühe mingisuguse sobivama nime, aga ootus, et nendele nad tulevad ja et nende poolt hakatakse hääletama, on täiesti olemas. Siis teine oluline areng, mis vahepeal on toimunud, on see, et nagu kevadel ka Eesti noored politoloogid juba ennustasid, et Eesti erakonnad on jaganud 2 või 3 gruppi, et esigruppis ei ole nüüd enam 2
erakonda, vaid on kolm, et Eesti konservatiivne rahvaerakond on kolmandana jõudnud järele, et nüüd on meil nagu kolme suure niisugune võimalus. Aga mis vabaerakonda puutub, siis vabaerakonda mina kujundina ütleksin niimoodi, et vaat, on olemas üks niisugune julm mäng, mis vist sai alguse Vene aadelkonnast, mida nimetati Vene ruletiks. Et mees võtab püstoli kätte, ta ei tea, kus on see selles, mis ringi käib. Trumlis padrun ja tulistab omale siis meelekohta. Ja mõnikord enamasti pääseb, aga mõnikord laseb ennast surnuks. Oota, Andres Herkel siis? Ei, mina arvan niimoodi, et vabaerakond sooritas sellise vabatahtlikult sellise Vene ruletti katse. Ta ei ole selles surnud, aga ta on, noh, ma ütleksin niimoodi, emos praegu ja on niisuguses pool segases sonivas seisundis ja keegi ei tea, kas ta on. Et mis asi, mis selle kujundi taga on, siis mina selleks pähekujutatavaks kuuliks nimetaksin seda, kui 1,5 aastat tagasi valiti erakonna esimeheks Artur Talvik. Ja vaat erakonna esimeestel on ka teatud kvalifikatsiooni nõuded. Ja aga muide mina hääletasin ka tema poolt, et ma pean endale tuhka pähe raputama, et ma väga tõsiselt keegi ei küsinud, et mis selle palju lubava mehe tegelikult võimeid ja soovid on. Ja nüüd aasta jooksul sai selgeks, et tõenäoliselt erakonna juhiks ebasobivamat inimest Eestis ei anna välja mõelda. Ja nüüd on ta lahkus ise ust paugutades. Ja tagantjärele on praegu siis nagu selline segaduse olukord, et keegi ei tea, et mis õieti juhtus ja keegi ei tea, et mis nüüd edasi peaks tegema. Ote, sina on nüüd juhatuse liikmena andsid Arturile selle nagani või? Ei, ma väidan, et Artur oli see nagani padrun. Kes päästikule vajutas? Päästikule vajutamine vajutas vabaerakond kollektiivselt. Vähemalt nende inimeste hulgas, sealt algas mitu asja peale, ma nüüd raiskan natuke aega, aga üks on see, et sealt askas, noh, nii ütelda, algas niisugune imejuhi lootus. Ja teine, mis oli hullem võib-olla, imejuhti võib ikka oodata. Aga sealt algas niisugune asja, et hakati alahindama süstemaatilise pideva poliitilise töö vajadust. Mina olen selles arvamuses, et ka poliitika valdkonnas on aegajalt juhtub väikseid imesid, aga üleüldiselt tulemused saavutatakse ikka õppimise ja praktilise tööga, aga kui ühte erakonda haarab niisugune hullus, et tekib lootus, et mingi hea valimistulemus võidakse saada ilma tööta, siis on asi väga halb, võin teile kinnitada. Ma tahad öelda siis, et selle vabaerakonna, kes praegu on emos, et mantlipärijaks võib saada see Eesti 200 või... Selle osaga ma nõudan. Ei, tähendab, ärme teeme neid järeldusi. Ma arvan, et probleem ei ole küsimus mitte selles. Probleem on selles, et kas vabaerakond valimistel ületab künnise, mis meil on 5% häältest ja me väga praegu ei tea, kuidas see läheb, aga noh, poliitika vaatlejad ja avaliku arvamuse küsitlused ütlevad, et on üsna tõenäoline, et ta ei ületa, aga selles suhtes ei ole vabaerakond ka midagi väga erandlikku. Praegu on terve grupp selliseid väiksemaid erakondi, kellel on sama probleem, et nad ei tea, kas valijad üldse kedagi neist väiksematest eelistavad või siis millist. Jah, Martin ja siis üle. Ma üldiselt oleksin isegi pessimistlikum, et ma ei oleks kindel, et vabaerakond saab nimekirjagi kokku. Või kui saab nimekirja kokku, et see nimekirja on täis nimekirja, ehk 125. Armas Martin, teime niimoodi, et sa teed nende spekulatsioonidest eri saate, kui ma kohal ei ole. Elame näeme, sinna ei ole väga palju enam aega.
noh, vaat, ikkagi poliitikas on ka ülioluline, on nii nagu ütleme, noh, poliitika on ikkagi sõja jätkamine teiste vahenditega. No. Ja poliitikas on ülioluline moraal. Ja kui ikkagi üks seltskond on täielikult demoraliseerunud, siis seest poolt tuleva jõuga seda enam ei taasta. No, see on minu seisukoht. Aga väljast poolt ka seda jõudu ei ole kuskilt juurde osta. Nii et... No me pidime hakkama nüüd arutama eelolevaid valimisi. Ja Jüri ütles selles kontekstis väga olulise asja, et erakonna esimehel peab olema teatav kvalifikatsioon. Ja, no, sise puule, välja puule, tal peab olema ka haridus. Igat pidi. See ei ole nii. Ja see ei ole sugugi vähe tähtis, aga muidugi võib ikka öelda, et Riigikogu igal liikmel peab olema. Vähemalt aru saama sellest, mis seal tompel, mida tuleb seal teha, mida tuleb saavutada, mida tuleb vältida, mille eest tuleb vastutada. Ja see ei ole nii kasi, et no, kui sa oled päris hästi maadelnud, sõudnud või hüpanud või jooksnud, eks ole siis väga hästi, no siin on küllalt palju televiisoris näidatud, järelikult on ikka neid inimesi, kes sind võibolla eelistavad ja siis pärast imestatakse, et Riigikogu maine on madal. No mis jutt see on, eks ole? Peab ju natuke mõtlema. Ja see on üsna vastutusrikas asi ju, Riigikogu liige. Järelikult ajakirjanikud ka ikkagi aitavad kaasa sellele, et üks kõik, kes seal on, peaasi, et ehk toob ääli. No, aga see ei ole ju eesmärk, et tooks ääli. Aga mis siis on? Et... Riigikogu peab kindlustama Eesti riigi ja rahva tuleviku ja peab tegema otsuseid, mille kohaselt normatiivne süsteem tekib, mida inimesed tunnustavad ja austavad ja arvestavad. No väled, on ikkagi see kriteerium, mille järgi rahvas oma näo järgi seda selle Riigikogu... See on häbiväärne värk, see on 30 aastat Eesti riiki ja ikka ei saa sellest lihtsalt sajast aru. No rahvas otsustas või otsustab... Ei ole otsustanud, see on... Otsustab nii hästi, kui ta otsustab. Erakonna juhtkonna niisugune initsiatiiv peaasjad saaks võimule, mis riigist saab pole tähtis. No nii ei või teha. Kuule, aga sulle meeldis see Kaja Kallase see ettepanek, et 101 ringkonda või no, oli see nii? Pidi tõtt öelda vastu pidi. Minu arust Kaja Kallase ütles ju ka vastu pidi, et ärgem nüüd panemkem talle neid mõtteid suhu. Ei noh, tähendab jutt sellest, et Eesti jagada 109 ringkonnaks ja iga ringkond valib siis omale esindaja. Ja noh ja nii edasi, ma arvan, et Riigikogu ei ole see koht, kus on esindajad kohtadelt ja siis nii edasi. Riigikogu tegeleb riigiga, mitte mingi konkreetse valla või linnaga. Ja seda sellega tegelevad kohalikud omavalitsused. Aga mis puutub esindamisse, siis iga inimene on oma kultuuri esindaja tõesti. Aga põhimõtteliselt ju esindamiseks on vaja vastavaid volitusi. Ja esindamiseks, noh, kõik käivad ju Riigikogu liikmed käivad ka siin seal mööda maailma esindamas riiki ja rahvast. Aga tegelikult volitusi ju pole keegi selleks ju annud ja tõtelda siin on ka üks asi, mis vajaks sisulist õiendamist ja kordu tegemist. No see 101 ringkonnaga, see on põhimõtteliselt majoritaarne süsteem, eks ole. Ja see tähendaks seda, kui me võtleme hästi lihtsalt võttes. Eestis on 650 000 valijat, igal valimistel enam-vähem siia sinna, eks? Võibolla vahel on ligi 700. Ja siis see tähendaks, et igas ringkonnas valijaid oleks kuskil 5-6-7 000. Ja mis tähendab ja mida? See tähendab seda, et mõnel pool oleks see, noh, näiteks Hiiumaal nii palju ongi ainult inimesi, see oleks üks ringkond, aga Tallinnas oleks üks kvartal selline. Et noh, see oleks süsteem, mis ma arvan, et Eesti valijal oleks täiesti, noh, ikka nii radikaalselt uus, et seda oleks, selle juurutamiseks ma arvan, meil tegelikult ühiskondliku nõudlust ei ole. Kuule, aga Jüril on mõtlem. Ei, ma ei taha sellesse vaidlusse minna, aga ma lugesin vähemalt ühte sellist artiklit, kus lõpus oli see asi ja mina sain küll sellest Kaja Kalda mõttest teisiti aru. Ta ütles, et Eestis käivad ringi selline idee, aga ta ei ütlenud, kes seda ideed levitab ja siis ta ütles, et tema arvates see idee ei ole ei mõistlik ega teostatav. Ja. Nii et ärme omistame talle pealiskaudsest lugemisest vastupidist väidet. Seda on kommenteeritud ka juba üsna palju ja ma arvan, et peaks hakkama juba selguma, et see süsteem tegelikult tõesti ei kõlba. Aga ma arvan, et oleks vaja ikkagi täpsustada,
mida peaks Riigikogu liige teadma, oskama ja millest peaks aru saama selleks, et kandideerida. Ja siin on tõesti nüüd erakondade juhatustel päris tõsine nüüd moraalne kohustus rahva ees, et mitte panna nimekirjadesse isikuid, kes tegelikult ei ole võimelised selleks, mida Riigikogu liikmelt eeldatakse. No, meil oli siin juba spordist ja sporditerminitest juttu. See sa paned siis ette, et ennem peaks nagu treenima kõvasti liikmeid, et nad oleksid võimelised nagu spordivõistlusel seal valimistel osalema. Muidu sellel on täitsa selles mõttes tõetera sees, et ka erakondade tasandil minu arust nüüd ma ei taha hakata teie erakonna asju arutama, aga ma tahaks näite tuua selle teie erakonna põhjal, et üks poliitiline erakond, kes tahab nende spordivõistlustel või valimistel osaleda, ei saa endale lubata seda, et ta ei osale valimistel vahepeal. Minu arust see oli üks suuremaid vigu, mis te sisse lasite, sest see tähendab tegelikult seda, et piltlikult öeldes te lähete olümpiamängudele ja jätate tähtsad võistlused enne olümpiamänge vahele. See hakkab nendes valimistulemustes või sportlikes tulemustes kindlasti tunda andma ja see annab ka teil tunda. Ma ei ole päris kindel, et see süüdistus on õige. Ma ei süüdist. Aga ja ma ei ole päris kindel, et Eestis praegu valitud standardne poliitiline süsteem, kus on üsna vähe suuri organisatsioone, mis nimetavad ennast erakonnaks ja mis siis säävad kandidaate üles kahel eri tasandil, mitte kolmel tegelikult. Riigikogu kui kohaliku valimisel, et see peab tingimata nii olema, et see on õige. Aga mida ma tahan siin juures ütelda, et on olemas, mis meie halvast eeskujust võib õppida, on see, et kõige elementaarne asi, mis on teada poliitilise töösuhtes, on see, et kui ühte organisatsiooni kuuluvad inimesed hakkavad omavahel kirju saatma ja ütlema üksteisele, mis on valesti tehtud ja kuidas peaks teistmoodi tegema. Ma olen neid katseid näinud ju lõppude lõpuks ERSP aegadest peale, mitte et ERSP seda väga palju oleks tehtud olnud, aga see probleem on pidevalt olnud. Siis esimene niisugune tähendab, see on üks kõige kindlam meetod poliitilisele enesetapule, kui keegi hakkab niisuguse asju arrastama. Ja inimesed, kes ei suuda ise enda omavahelise suhteid korrastada niimoodi, et nad ei kirjutaks selliseid kirju, mida kõik Delfid järgmine päev rõõmsasti, eks ole, ära trükivad või üles panevad. Need inimesed ei tööta professionaalselt. Kuulge, aga lähme Viimsi sinna Tühermaale ühel hommikul ja räägime luurajatest. Aga mitte Martin tahab kangesti luurajatest. Mina tahan luurajatest rääkida, sest minu meelest on siin olid sa seal Viimsi seal? Ei, mina Viimsi. Mina olin, ma ei oska sulle vastata, kus ma olin, aga mina, mis mind ikkagi väga häirib, on kogu selle loo juures esitletav selline võlts poliitiline retoorika. Näiteks minu meelest on vaja nagu tõsiselt küsida endalt, kas me saame rääkida reetmisest, kui tegelikult üks inimene viis infot omadele. Et sellisel juhul ei olnud ju tegemist reetmisega, sellisel see, kes vea tegi või see, kes lollilt käitus või halvasti käitus, ei olnud mitte inimene, kes võttis Eesti saladusi ja viis venelastele, sest et ta viis neid omadele, vaid halvasti käitusid need, kes teda usaldasid selles. Ja nüüd veel tagantjärgi taotakse meil peaga vastu lauda ja vastu seina ja karjutakse, et rahvusel ei ole sellega mingit pistmist. Tähendab, see on ise endale valetamine ja rahvale valetamine. Loomulikult on rahvusel sellega kõigega pistmist. Ja kui sellest ei veast ei õpita, siis saavad asjad aina halvemaks minna. Kas sa pead silmas seda, et see mees oli selle rukkigraafi järeltulija või? No, kolm põlvkonda, vene šoviniste
ja me anname talle puhtalt sellepärast, et me saaksime kiidelda, kui hästi meil integratsiooniga lood on. Anname puhtast poliitilise korrektsuse püüdlikusest talle ilma ekstra kontrollita, ütleme siis niimoodi, ilma ekstra umbusuta. Anname talle ligipääsu kaitseplaneeringute juurde. Kaitseplaneering, see ei ole lihtsalt see, kus meil on mingisugused laskemonolaad või kust sõidavad meie mingisugused varustusliinid. See on see, kus me paneme püsti kaitselahingud, kust me kavatseme juurde tuua lisavägesid ja nii edasi, nii edasi. See on kõige olulisem info üldse. Ja ta ei ole reegul, vaid ta viis omadele. Ta oli ju nagu muster selline integratsiooni näide. Muster näide sellest, kui lollid meie oleme, et kui üks inimene on usin ja innu hukkas, et siis me nagu ei küsi, mis on tema motivatsioon. Toomas, mis sa arvad sellest? No, ma küsiksin selle peale, et kas sa kahtlustad näiteks Simmi selles, et ta ikka ei ole eestlane, et ta on ka kuidagi... Ei, ma, Simmi mingist, puhul mingist, oli ju raha mingist, motivatsioon. Mingist muust rahvusest. Ma räägin sellest, et meile üritatakse selgeks teha, et motivatsioonis ärge küsige rahvust. Motivatsioon on esimene kõige olulisem asi siin ja rahvus karjub sealt näkku. Motivatsioon on kindlasti erinev, aga mina nii selget seos siin küll ei näe, et kui on tegemist vene rahvusest või mitte eesti rahvusest inimestega, et nemad on siis altimad sellisteks tegudeks kui eesti rahvusest inimesed. Siis meil ongi probleem sellepärast, et siis te jätkuvalt olete eituses probleemi, väga tõsise probleemi üle. Jüri. No minu arvates see on nagu veidikene triviaalne probleem, et kui üks riik tahab edendada luure tegevust teise riigi territooriumil ja seal on tema põhirahvus ja rahvuskaaslasi elab, siis loomulikult esimene ja tõenäoliselt kõige edukam värbamiskatse saab olla oma kaasmaalaste hulgas. Et see on täiesti ütle mulle, normaalne asja. Keda näiteks ameeriklased või Iisraeli need luureorganid siis peaksid siin värbama? Kui issand, Ameerikas on ju väga hulk suur juudi kogukond. Seal istub trellide taga Ameerika Ühendriikide reetmise ja Ameerika saladuste Iisraeli luurele vahendamise eest. Ma ei tea, kui palju juuta. Aga no see on minu arvates niisugune, noh, asi, millest nagu ei ole tõsiselt midagi rääkida, nii see asi maailmas on. Rahvustunne ja oma etnilise koduma vastu suurema sümpaatia tundmine kui ükskõik muu asuma vastu. See on normaalne inimese seisund. See ongi minu iva. Minu iva ongi selles, et tegelikult on nagu rumal on olla šokis või olla vihane või solvunud selle venelase peale. Vihane me peame olema praegu nende inimeste peale, kes põhimõtteliselt poliitkorrektsuse dogmadest lähtuvalt lasid sellel juhtuda, öeldes, et ärge vaadake tema rahvust. Tähendab, see on teadliku sihi, ütleme siis niisuguse puhtalt dogmaatilise sellise argumentatsiooniga enda kahjustamine. Ja ikka veel ei tahate õppida. Et kui ma mäletan väga hästi, meil siin umbes aasta tagasi oli tohutu suur ühiskondlik selline diskussioon sellele, kui Mart ütles, et meil on siin olemas viies kolonn ja nad on laske erinevates klubides ja see on oht, mille peale Kapo peadirektor ka jälle kargas välja ja ütles, et me tegeleme siin mingisuguse hirmu ja tontide maalimisega. Aga tegelikult ju nii oligi. Ja see sama Kapo juht nüüd käib ringi ja räägib, kuidas tegemist on töövõiduga. Ei ole töövõiduga. Teisest küljest ma tuletan teile ikkagi meelde, et sageli öeldakse ka muust rahvusest Eesti kodanike kohta, et nad on suuremad natsionalistid kui eestlased ise ehk. Ja millel see põhineb peale poliitkorrektse loosungi? Millel see põhineb? Jüri Ratas räägib meile sellest, kuidas nad on kõik meie oma inimesed. No kõik ei ole vähemalt. Üks võeti praegu vahele teiste oma inimesena. Et selles mõttes need on ju õõnsad loosungid. Ja kõige õudsem on see, et usuvad, et inimesed usuvad ise seda totakat propagandat. No, vabadussõja kangelasi. Ma arvan, et me võime siin tuua näiteid, kus
Eesti patrioodid on, kes on näidanud ennast Eesti patrioodina, on teisest rahvusest või ka näiteks kultuuritegelased, kes tegelikult ei ole Eesti rahvusest, aga kelle kohta me armastame öelda, et võt, eestlased käisid ja loomulikult võime, aga mida me ei või öelda on see, et me ei tee erikontrolli, me ei vaata selle peale, et siin on lisarisk. Vot seda me ei või öelda, sest sellega me paneme selle Venerluti kuuli endale küll otsa ette. Sa räägid praegu endale vastu, sa räägid motivatsioonist. Ja just nimelt. Motivatsioon võib olla erinev. Ja, aga motivatsioon võib olla selline, nagu sa välja tõid, aga mis, see... Ja mida meie välja... Aga me ei saa eristada niimoodi, et kui on tegemist teisest rahvuse inimesega, siis tema motivatsiooni allikad või ta võib olla altim sellele teele minema kui Eesti. Aga Jüri kuulge, minu arvates üksik näidetega ei saa teemale üldse rääkida, et me leiame seinas seina näiteid. Aga minu arvast peab niisugune asi, mida peaks nagu avalikult iga poliitikaga tegelev inimene teadma, on see, et sellest olukorras, kus Eesti riik taastati, ja kus siia jäi päris palju selliseid inimesi, kes ei olnud ei etnilised eestlased, siis praeguseks on Eestis elavate inimeste hulgas küsitluste andmetel umbes 100 000 inimest, kes emkumb ei toeta Eesti iseseisvust või siis suhtuvad sellesse neutraalse õlakehitusega, et kui saatus see niimoodi on. Tendents selle 25 või 30 aasta jooksul on olnud selline, et seda sorti inimeste hulk on oluliselt vähenud ja suhteliselt kiiresti vähenud. Aga tõenäoliselt meie keegi siin laua tagu istujatest ei näe kunagi oma elueal seda olukorda, et neid on juba nii vähe, et sellest ei tasu rääkida. Ma tahad öelda niimoodi, et meil on siis kusagil, see on vähenend arv, aga kusagil kuni 100 000 sellist potentsiaalset spiooni, et kuna midagi pole teha. Ei, suur ei ole naaber... potentsiaalset ei, spiooni. Et kuna ei. Ma olen nõus, et spioone võib ka eestlate. Ei, kuna suur naaberriik ja keel ja kultuur on sama, et siis on loomulikult on võimalik ja kasutatakse seda ära. Spioone võib olla ka eestlaste hulgas, võib olla siin elavate soomlaste hulgas, keda tahes. Sellest me ju kõik saame aru, et Venema oma ressursiga, oma riikliku poliitika, agressiivsuse ja kõige millega teeb siin kogu seda tööd, millest nagu ma näen, umbes pooled inimesed Eesti poliitilises ladvikus aru ei taha saada, on see, et meil on lisarisk ja millest ka ei taha, et aru saada on see, et me ei tohiks edutada lihtsalt selle jaoks, et me saaksime integratsiooni plakati poisse me ei tohiks lihtsalt sinisilmselt edutada neid inimesi kõrgetele kohtadele, ilma et me teeks eriti tihedat taustakontrolli et kapo ja need organid ei tegele sellega no ei ole hakkama saanud sellega selles konkreetses juhtumis ja läks siin nädalt, aga see, tead, miks arvan, ei saa hakkama, või sellepärast, et kapo tegeleb kooseluseaduse vastaste ja immigratsiooni vastaste maalimisega Vene agentideks. Välisluure juht tegeleb sellega, kuidas räägib, et see kõik, kes ei taha Euroopa Liidu Brüsseli alluvusse minna täie saba ja sarvedega on putinistid. Et kui sa oma põhiauru sinna suunad, et tegeled sisepoliitikaga julgeoleku asutustes, siis loomulikult lipsab ridade vahelt läbi ka kõrge tasemelisi Vene agente. Kule, aga Ülo on hulka aga vaid on... mis sa selle peale ütled? Ma ei usu, et praegu vaatajate hulgas on väga palju need, kes ei saa aru, mis toimub. Iga inimene, kui kaine mõistusega eestlane saab aru, millest jutt käib. Aga ma arvan, et me peame olema mitte ainult nõudlikud, vaid peame ka väga selgelt siiski naiivsust püüdma vältida. Naiivne ei maksa olla. Elu on võitlus ja kui me tõkestame inimestele tee tõsiselt võetavad otsuste tegemise juurde ja mingisuguse tunnusjärgi, no olgu see siis sugu või ükskõik mis asi. See oleks väga rumal. Aga ühtlasi ka peab ikka olema nõudlik selles osas, kui keegi mingile ametikohale pretendeerib või on valitud või, siis tuleb tegelikult nõuda ka reaalset vastutust.
Ja need inimesed, kes nüüd magasid maha või ei suutnud olla küllalt nõudlikud, peaksid tegelikult võtma poliitilise vastutuse ja ütlema, et nii see asi on. Ja nüüd tulgu need, kes on võimelised neid ülesanded täitma rahuldavalt. Kui sina oleks praegu Arno Sinisel või Riho Terras või mida sina teeks vaata sama olukorras, et ja ka kuuldes Martini juttu näiteks või et mida sa teeksid? Kummardaks rahva ees, andke andeks. Tegin, mida oskasin, rohkem ei osanud, välja ei tulnud. Nüüd tehku see edasi, kes on võimeline. Arno Sinisalu ei oleks tohtinud ametisse jääda juba pärast Maidu, seda, kui loomulik, no. Rööviti Eesti Toomas. Piiri. No, ma ütlesin nii palju, et... Ja me läheme kohe Rootsi sündmust. Igas riigis on oma spioonid olemas, eks ole. Ja kui Eesti riigis, no ainukene asja on see, et ta oli nüüd vene rahvusest ja kui ta räägib soravalt eesti keelt ja kui ta tundus, et ta on lojaalne ka Eesti riigile, noh, teda ju edutati, eks ole. Aga noh... Miks edutati? Selle pärast, et ta oli venelane ehk poliitkorrektsuse dogma pärast. Aga võib-olla oli väga hea spetsialist ka. Aga selge, et ta ju vahel jäi. Selles mõttes meil ju ikkagi tööd tehakse. Seda ei saa öelda, et lausad... Kus võid olla, et sa ei olnud ameeriklased, kes tulid ja koputasid, ütled, et näete, siit leekib nii pahinal, et tehke midagi. Kõik võib olla seda meele kindlasti ei räägi. Igal juhul seal Tüärmaal viimsis ta vist kinni võeti ja leiti vist peidik. Aga selge see, et ju Terras läheb nii kui nii ju... ametist jääb öelda, et temaga ei ole midagi, aga kui sa ütlesid Sinisalu kohta, see on nüüd küsitav küll, et kes on sellega otseselt seotud, et kas sõjaväes võetakse poliitilist vastutust või ei võeta, see on ise küsimus. No poliitiline vastutus läheb tagasi Jürgen Ligi juurde, kes likvideeris ära sõjaväe luure, millel oli vastu luure funktsioon ja kui me otsime Kremli mõjuagente, siis mul on nagu alati küsimus, et miks tegeleti sõjaväe luure likvideerimisega Jürgen Ligi poolt, kui ta oli kaitseminister. Ja sest, et sõjaväe luurel, millel ei ole vastu luure funksioone, nagu ta praegu taastatud kujul on, sõltubki ainult kapost. Siit küsimus, et kas me ehe näide. Igaks ministriks kõik sobime, see on ise küsimus. Kulge, aga ärme veel praegu lähme nii-öelda mõjuagentide juurde, et me jõuame teinekord rääkida pikemalt. Aga räägime Rootsi valimistest, 10 minutit on meil aega. Ja naaberriik, on teil midagi nagu, ootused olid umbes teada, mis tuleb, aga tahab keegi... Ega päris hästi ikka teada ei olnud. No aga sest... mingi üldine kaartide jaotus oli. Sest tegelikult jäi olukord suhteliselt segaseks, et selgelt... Aga see oli selge, et ta jäi segaseks. Selgelt võitu nagu keegi ei võtnud. Ja taust on ju selline, et maailm on üldiselt liikunud natukene teistmoodi, kui see võib-olla meile meeldiks. Tõenäoliselt meile meeldiks rohkem see, kui sellised üldised kokkulepped ja mängureeglid peaksid, aga praegu on selline aeg, kus riike juhivad suhteliselt autoritaarsed riigijuhid või autoritaarsed võib-olla kõlab natuke halvast, ütleme siis jõulised riigijuhid, kes sul läheb lappama selles kes pigem peavad lugu sellistest kahepoolsetest kokkulepetest. Rootsi riik küll niimoodi ära ei pööranud, aga Rootsi riigis senine poliitika, kus soositi sisserännet tõenäoliselt enam ei jätka. No Rootsi etnosuitsiidliku valitsuse poliitika sai teatud hoo maha, aga ega see etnosuitsiidlik poliitika ju jätkub seal, et see ikkagi sotsid said aegade kõige halvema tulemuse mõõdukad, ehk siis Rootsi mõistes seal mingid sentristid said ka aegade halvima tulemuse ja immigratsiooni vastane siis Rootsi demokraadid sai oma aegade parima tulemusega, aga mitte piisava, et see mina ütleks, et mina olen nukker Rootsi valimistulemus, siis ikkagi see, mis seal toimus, oli ikkagi noh jõhker turm tuli ühe erakonna vastu kõigi poolt. Nii ajakirjandus teatas enam vähem ausalt, et me nüüd teeme kõik endast sõltuva, et keegi ei valiks Rootsi demokraate. Twitterid, Facebookid hakkasid senseerima, Rootsi riigi meedia hakkas senseerima, et see, kui kaugele ollakse eemaldunud normaalsest toimivast demokraatiast,
kuna see demokraatia võib viia valimistulemusteni, kus istuva või no siis kivistunud kartellierakondade senised poliitikat hakataks revideerima, see on minu mõelest õõvastav, et me ikkagi me elame minu mõelest täiesti selgelt demokraatia kriisi ajastul, mitte sellepärast, et tulevad need nii-öelda mitte sellepärast, et tulevad pahad populistid, vaid sellepärast, et istuvad võimud igal pool nii-öelda keeravad kraane kinni, et jumala eest ei saaks konkurents tekkida nende populistide näol. Eestis peaks sellest midagi järeldama ja no me ei ela erilises illusioonis, et ka meie vastu hakatakse sellist turmtuld panema siin järgmise aasta jaanuaris-veebruaris. Kui mitte varem. Kolge, aga Rootsi on kui vaadata nüüd natuke sellist elanikkonna taastootmine, loll sõna, on tegelikult Euroopa riikidest ja siin põhjapool on üks edukamaid, kellel on laste arvu keskmiselt on üks kõrgemaid, aga see on paraku seotud, aga seotud just nimelt selle suure tulnukate või pagulaste nii-öelda armeega. Ma ütlesin, Rootsi mul oleks täiesti üks ka, mis saab Rootsist, kui ta ei oleks meie naaberriik. Tahavad muutuda islami kalifaadiks lasku käia, aga ta on meist ühe 20 eurose laevasõidu kaugusel. Ja kui Rootsist saab järgmine Saudi Araabia lihtsalt natuke lumisem, siis see on otsene julgeoleku probleem meile. Otsene. Ja sellepärast ma olen nagu maru mures sellest, mis toimub Rootsis. No, ma olen täiesti nõus Martiniga. Ja see ei ole üldse mingi nali. Ja niisugused poliitilised trikid lähevad kalliks maksma ja need tehakse ikka tegelikult tuleviku arvel. Ja need minu arvates peaks ikka palju nõudlikum olema. Et mida sa nüüd mõtled, mis poliitilised trikid? Ja. Ma ei saanud aru. Ma mõtlen poliitilise triki all sellist kontseptsiooni, et tulgu, kes tuleb üks kõik, mis nad siin teevad, kõik on hea, peaasjad oleks loosungeid küllalt palju. No see on poliitiline trikk, see ei ole tõsiselt võetud. Tegelikult on ju kaks riiki, kui hakata vaatama nii-öelda Euroopas siin, kes on, üks on Rootsi riik, ja teine on Saksa riik. Ja mõlemas on küllalt teravaks läinud. Ja mõlemas on jah läinud. Ohver on demokraatia. Ja, mõlemas ja, riigis ohver on demokraatia. Et kui me räägime vabadusest ja demokraatiast, siis immigratsiooni tagajärg esimene ohver on demokraatia. Jüri, sul on teine mingi lähenemine. No ei, tõsi on see, et Euroopa Liidu riikides on praegu kõigis niisugune olukord, et populaarsuse kasvu teel on tihti peale uued formeerunud erakonnad, mida püütakse iseloomustada kui populistlike, mida nad ka ilmselt on vanadega võrreldes natuke rohkem. Rahvalike. Jah, aga see häda on pigem selles, et on kujunenud välja üks mingisugune selline sortimismeetod, et on ühed vanad erakonnad, kes on nii-ütelda parketikõlblikud ja siis kui tulevad need uued, kes ka püüavad tõsta pead ja oma enda eluõigused võideldes, siis hakatakse neid nagu need teatud sildistama ja paarijateks. Kõige hullem on see, kaks korda on see kordunud Austrias. Ja Austrias on mõlemal korral on samad asjad, et Austria on põhiliselt Jugoslaavia ja Ungari põgenikega omal ajal, kui sellega kaasnes väga palju kuritegevust ja muud niisugust asja. Praegu, et selles nagu midagi väga ebatavalist ei ole. Nüüd kui ma oleksin mingisugune politoloogia professor, nagu siis, ma ütleksin selle kohta niimoodi, et sellel on kaks võimalikku lahendit. Üks on see, et kui need vanad või need parketikõlblikud erakonnad võtavad selle ühiskonnas ja riviriigis tekinud probleemi lahendamise enda kätte, siis tõenäoliselt sellised uustulnuk erakonnad vaibuvad. Vaibuvad alla nad, kuske seal on, et vahel kaasatakse ka valitsusse, nii nagu Austrias oli. Kui nad ei võta, siis on teine võimalus. Et järgmistel valimistel tulebki üks niisugune erakond ja lööb kogu, võib-olla nagu Rootsis on, eks ole, üle 100 aasta kestnud poliitiline süsteem, mis kõigile rahvusvahelistele ja Rootsi vaatlejatele tundus nagu kivistunud, et seal paar protsenti siia sinna, aga midagi kunagi ei muutu. Aga ma lugesin Postimehest, oli iluti ühe Ungari, mis oli Budapesti kunagi abilinnapea, kus mulle ei meelda selline lause lõpus, intervju lõpus oli, et Ida-Euroopas võib tekida selline kuratlik liit, mis hakkab pidada silmas nüüd Poolat,
Ungarit ja üldse seda idapoolset. Aga ütleks, et see oli ka pigem jumalik. Jaa, jaa, aga lause ja sõna oli kuratlik liit tekida ja see on nagu suur oht. Toomas, sina kui... Minu arust me käsitleme seda pilti natuke liiga ühekülgselt, sest me rääksime praegu Euroopa Liidust. Ja. Jah, Euroopa Liidus need protsessid on küll niimoodi toimunud, aga kui me vaatame natuke suuremat pilti Euroopa Liidust välja, vaatame Türgit, vaatame USA-d, siis tegelikult on seal ju toimunud samasugused protsessid ja seal me ei saa öelda, et on pagulase see probleem. Väga tõsine. Immigratsioon on ka tõsine asi, aga see ei ole kindlasti see peamine probleem, mille pärast valimised võitis just näiteks Trump, mitte keegi teine. Ma väidan küll. Aga mis see oli? Siis on 20 mis see oli, mille pärast Trump võitis? Kes on... Kole Toomas. Trumpil oli ju radikaalne programm, mitte ainult oma naabrite ja pagulastega seoses, aga ka näiteks paljude programmidega seoses, mis eelmine president oli käima pannud. Ta peatas ju... Pariisi kliimaleppest lahkus, Iraani tuumaleppest lahkus, nii edasi. Maksusüsteem, palju asju, mitte ainult. Palestiinlastelt võttis raha ära. Seda ta otseselt valimislubadustes ei lubanud, aga ikkagi need asjad, mis ta lubas. Ei seleta Rootsit. Okay. See on, need on, seal mingisugune... Kauge sarnasus on, aga üldiselt need on liiga erinevad olukorrad. Siin on, ütleme, sellele samale joonele lähevad Brexit, Trump ja siis ja selle ühisnimetaja osades kohtades on immigratsioon. Ma väidan, et Ameerika valijate jaoks immigratsioon oli väga tõsine probleem, võibolla natuke teise nurga alt, seal oli palkade ja muude asjad turvalisuse nurga alt, aga see ühisnimetaja on siiski see, et istuv või see välja kujunenud poliitiline süsteem oli nii kivistunud, et vahet pole, kelle poolt sa valid, nii öelda konservatiivid, nii öelda sotsialistid, nii öelda parempoolsed vastakused. Poliitika oli ikka üks ja sama. Täpselt nii kui vahet ei olnud, et läks reform, tuli kesk, ega suuri muutusi ei tehtud. Ja sealt tuleb meie tõu. Sujuvalt kodumaale. Sujuvalt kodumaale. Kindel, sest, aga point, et see, Ivan, võtame Türgi, Erdogan. Ja no Türgi... Kui sa ei saa Türgi, Türgi ühe rea peale panna. Nad on ikkagi väga erinevad ja väga erinevad põhjused. Türgis on... Türgi selles ritta ei sobi sellepärast, et Türgi läheb islami tõusu ritta. Ja see on nüüd juba regiooniti või ütleme, see on nagu läheb hoopis teise maailma. Türgis on toimunud alates 2000. aastast selge islami tõus, mis on paralleelselt algas juba, eks ole, ajatollade režiimiga 79. aastal Iraanis, läks edasi seal Saudi Araabias siin edasi. Või võtta Pakistan sinna kõrvale, see on puhas islami tõus, mis on Türgi arengu taga. Ja Türgis on ju olnud alates esimese maailmasõja lõpust järjest toimunud sellised pendeldamised, pooldemokraatliku ja siis riigipöörde vaheliste režiimidega. Noh, et selles mõttes Türgi on oma dünaamikaga. Ja mind huvitab küll väga, et kas nüüd eelolevatel valimistel suudetakse aru saada, et võim ei ole mingisugune privileeg, võim on kohustus. Jah, aga kell on läbi, tund on nagu naksti läinud ja head õhtut ja kohtume järgmise teisipäeva õhtul.